Йөрөгәндә башҡорт туғайҙарын, Йәнем әллә ҡайҙа елкенә. Ишеткәндә моңло ҡурайҙарын, Йөрәгемдә моңдар бөркөлә. Тауҙарына менеп ҡырҙа йөрһәм, Балҡый йәннәт нуры гөлөстан. Меҫкен башҡорт ауылдарын килеп күрһәм, Аңҡый хәсрәт, үлем, гурыстан. Гурыстандай ғәмле ауылдарҙа Ҡыбырлаша йәнле мәйеттәр. Йәнле мәйеттәрҙең ғәмен көйләп, Илап аға Һаҡмар, Яйыҡтар. Янып-көйөп, бәгърем өзгеләнеп, Ләғнәт уҡыйым. Кемгә, белмәйем. Килер микән беҙгә аҡ көн тиеп, Уралҡайға ҡарап илайым. Күрәм. Үҙ олпатын һаҡлап, Урал ята, әкрен, тын ғына. Ала шул саҡ йәнде тынлыҡ ҡаплап, Килә башлай тәмле уй ғына. Ишеткәндәй булам әллә ҡайҙан Ырыҫ, бәхет, өмөт йырҙарын. Өмөт ташып сыҡҡан күкрәгемдән Көтәм тиҙҙән ак көн тыуғанын.